Good morning, family members khan. Welcome back to my channel. Aru aji bi ami khan kam kuribo ase. To malik khan balu, cement, etu khan ana para rukhi ase. To tahan aji anibo koi ase. Tahan ana time te apni khan ke bi dikhai dibo. Balu tu olop ase ete bi. Etu local ase. Etu diu pani ase. Diu balu. Aro ek bosta ekla thaka para kali tu etu post khan, etu post charta tu dhalai di dise eman niche te. Ete beam jabo. Beam jai kena, beam dhalai dibo, shuttering kuri kena. Aru etu septic tank la hoile tu aji etu plaster kuribo. Hoile din bhal hoise bole. Aji morning te etia cement khan bi ahi jaise. Aru rasta ekdum gila howa para upor te uthibo napara hoise. Aru etu pipe khan bi ani loise. Saman khan tu sob ahi jaise. Balu bi girai dise. Aru etia etu pipe ase septic tank la. Aru etu khan, aru etu kumot, etu kumot bi ani loise. Cement khan 15 bag anise. Hoile bi din hi, din tu ekdam cloud cloud thaki na thaka para kam kuribole bi olop digdar enika kurina buhi ase manu etia bi na. Pani bi aro giribo nishina enika hoi jai ase, pani tu aro giri ase olop olop. Aro aman beam bandi ase, side aman aro beam bandi ase. Beam bandibo upai nai. Morning te na. Guys, enika shuttering kuri ase etia. Etu piche aman dhalai dibo. Beam tu bandi loise. Aro और मेरा दोस्त ने गोलाई मार रहा है इधर में, फिर सेंटर का। Guys, etu tu aman shuttering tu khotom hoi jaise, banai na. Pura round tu banai loise. Etia olop rukhi na, masala banai na, dhalai di dibo. Beam dhalai khotom hoise. Dhalai dia tu apni khan ke dikhabo para nai ami na. Pura sob masala masala hua para Lobo napare ami. Etia etu beam dhalai hoi jaise. Ena hoina sob beam dhalai di dise. Aro yate septic tank la bi etu plaster complete kuri dise. Etu bi. Etu saman bi sob chuti. Gosol khan kuribo, ena hoina aram kuribo. Aro kali aro shuru kuribo. Saman khan bi dhulai kena pura bhal para kuri rakhi dise dhulai kena. Hoina tai jun bi etia bisna banai ase. Chalo, kali morning khan te aro ki kam kuri ase, loi kena apna khan ke update kuri thakibo. Des. Etu khan jurai dise, etu khan. Etu khan sob jurai dise, etia chang khan bi banai na, chang khan banai na, aro ita khan bi sob uthai dise. Aro balu etia aro banabo karne ready kuri ase etu. Etia sathi jaina cement uthabole ase. Etu ase, aro etu hobo bathroom. Aro etu latrine la na. Etu latrine la hobo. Bathroom hi olop free hobo lage, etu para bathroom toh olop dangor banai dise. Aro etia toh la thakna bi baki ase, hoilebi thakna toh aste aste piche te banai dibo. Pura etu complete kuri lobo jurai na. Height tu etu ring tak ahibo back side te tu. Age te bi utu ring pra olop upor jabo. Guys, jurai tu etu khatam hoi jaise moikhan. Etia etu enika point katibole ase enika na. Enia hoina point katibo. Etu point kata piche te jharu saru maribo aro sapha kuribole na. Enia hoina pura point katibo lage. Olop design sundor hobole. Latrine ghor hoile bi olop sundor kuribole na. Ena sob katibo lage. Kata piche te enia jharu mare. Guys, moi bi Sunday bazar ja ase. To, moikhan la kam la ration pani olop lobo kena. Aro ghor te najabi, deri hoi ase. Ek mahina ena hoi ase naki. Aro etia kam bi olop din jabo. Moi la video tu eman te stop kuribo. Thank you. Bye bye. See you next video. Phul tu sundor ase.